guys, appíngém kumríksudung Pegu YouTube channel sokké, ngo Jugananda Pegu. So guys, ngolu potar sém kabai dung, badik kangkandung. Wow, বহুত দিনৰ পাছত শ্বিলং মানে, potar sopé gílendungku, yumdang ai so danger kangkandé kai ma loi বাৰু, नज़ारा देखो तो यार, বহুত দিন মানে si atérong atérong gílenna মানে ভাল পাইছো আৰু মানে পুৰা mé:podung আৰু loi বাৰু। Kato চাৰিওফালে, supak joko mílo ako sobul amdang arík leku, odokké édémo édík loi, odokké ngoluk Mising réngam nokké bainé kobor ko kindung émpé nolu video ém kala duragaipé, Appun Pegu bí Dance India Dance do select ladung, 8 bosoriyan konéngko Appun Pegu émtak, aipé sojo solak da. Ngoluk Mising omako je sola duné aipé mé:pomnam doying. So bík ajjoko bík sonamko kangkílai, odokké édíko agom nai, odokké ajjoko kangkíto guys. Darop lakato rokompé lottat patang durko. Kapaila ngoi ménam koné nom dur dur so. Darop lakato rokompé lottat patang durko. Kapaila ngoi ménam koné nom dur dur so. Mé:manam pé mé:yoka, kamanam pé mé:yoka. No mote padula asina ngo dung jur jur pé. A:na jur jur pé, a:na jur jur pé. Asino dung no, a:na jur jur pé. Jur jur pé, a:na jur jur pé. Asino dung no, a:na jur jur pé. So guys, Appun Pegu ké sonam dém nolu kapé katon? Nissoy comment ko bilangku, bík sonam dé kapé idagan, nolu kapé katon, nissoy comment ko bilangku. Odokké aru bík tani sonam noin bí gíka, odok sonam ko sindung aru hine kangkíto guys. So guys, Appun Pegu ké dolu dé Gogamukh, Engnong Lotasuk dolu dokké bí ajuné sirsang mane konéngko pura bí excite, bíkké sonam do pura bíkké interesting émna lupayé. Odokké appíng aya bilang, Appun Pegu kolo asin asigém ase lígdung, final do bí jikikela gíkup lagidag émna. Odokké Appun Pegu ké YouTube channel ko sin dung émdak. Ayang Dance Academy émnam YouTube channel dém appíngé subscribe bilang, share bilang, odokké kabilang, kangkanopé Appun Pegu ké sonam dung, kaluyé mane YouTube do gíanggela kalang ngo, link ém description do bibiyé. So guys, silok video dé séggong aboi appíngé, Appun Pegu mé aya bilang, pura akhirbad ko bilang émna. So guys, silokké video sém kapé katon nolu appíngé, like, share, comment, subscribe odokké, bík sonam dé, Appun Pegu ké sonam dé kapé idagan nolu nisoi comment ko bilangku, édém mob lugela silokké video sokké ngo bye bye. Ako lékon video ríksulangkupé.